Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Sungai nang dulunya menjadi salah satu SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin, kemudian digabung ke Dinas PUPR Banjarmasin ingin dibentuk kembali. DPRD Banjarmasin pun mengupayakan pembentukan Dinas Sungai tersebut melalui revisi peraturan daerah tentang satuan organisasi perangkat daerah. Dinas Sungai yang dulunya menjadi salah satu SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin kemudian digabung ke Dinas PUPR Banjarmasin ingin dibentuk kembali. DPRD Banjarmasin pun mengupayakan pembentukan Dinas Sungai tersebut melalui revisi peraturan daerah tentang satuan organisasi perangkat daerah. Setelah disetujui melalui rapat paripurna, anggota Pansus pun melanjutkan pembicaraannya bersama instansi terkait di ruang mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 7 Juni 2021. Ketua Pansus Revisi Raperda Satuan Organisasi Perangkat Daerah Matahari Wayah Takuni Prima TV memadahkan, instansi nang mengurusi sungai sangatlah penting, sebab Banjarmasin dikenalnya sebagai kota seribu sungai, walaupun sungai nang aktif hanya sekitar seratusan, sehingga sangat diperlukan dinas nang khusus menangani kelestarian wan membenahi sungai. Politisi PKS ini pun menegaskan, anggota Pansus pun akan mengusulkan ke pemerintah pusat, sementara pemerintah kota diminta untuk memetakan luas wilayah Banjarmasin nang dilengkapi dengan aliran sungai. Kaitan dengan urgensi, ya, dengan SOTK itu penting sebenarnya, manakala berkaitan dengan SKPD-SKPD yang memang urgent di Kota Banjarmasin, ya kan? Contoh yang sangat kita perlukan di Kota Banjarmasin adalah berkaitan dengan, apa namanya, Dinas Sungai dan Perairan di Kota Banjarmasin. Karena apa? Kota kita adalah kota sungai yang notabene inilah, apa, seribu sungai, tapi nyaris tidak sampai 100 sungai kita saat ini. Makanya keberadaan itu menjadi penting. Nah, kalau masih memungkinkan hal ini kemudian kita usulkan, makanya disuruh kemudian bujur-bujur TAPEM dalam hal ini mengukur luas wilayah kita ini, sehingga, apa, Dinas Sungai dan Drainase itu bisa dikembalikan lagi gitu, menjadi dinas di Kota Banjarmasin ini, ya kan? Kasubag Perundang-undangan Pemerintah Kota Banjarmasin, Jepri Pransah, memadahkan, kajian lengkap untuk pembentukan Dinas Sungai sudah diserahkan karena secara kebutuhan sangatlah diperlukan SKPD nang khusus menangani sungai. Namun, pembentukan perangkat daerah ini wajib dilakukan evaluasi oleh kementerian wan scoring untuk melihat dinas tersebut bisa berdiri sendiri atau kada. Permasalahan itulah, ujar Jepri Pransah, nang menjadi kendalanya. Walau hasil kajian kita menyatakan kita perlu itu, tapi kendala kita ada di peraturan pusat yang mengatur mengenai scoring tadi. Berarti ada dua itu yang jadi kendala lah, sungai sama Sungai dan Bakuda, yang pemecahan Bakuda yang rencananya mau kita pisah. Kajian sudah kita siapkan sebetulnya, tapi sewaktu kita kirimkan ke kementerian itu kita kada, kita tidak menerima, apa, kita ditolak hasil kajian. Berarti tidak ada harapan untuk dianu lah tuh, kemungkinan. Untuk sekarang ya belum, tapi nanti entah ke depannya apakah nanti ada faktor-faktor yang bisa membuat hati pemerintah pusat tergerak untuk merubah ketentuan itu. Jepri Pransah menambahkan, walaupun kajian telah dikirimkan ke kementerian, namun pembentukan Dinas Sungai ini untuk sementara waktu masih ditolak.